grandes, animales chicos, todos nos apasionan en Radio Roxito. Aquí la naturaleza te reta, de la A a la Z, animales de todo el planeta. Guay-yo-yo-yo. Radio Roxito, un mundo infinito. Guay-yo-yo-yo. Rock para niños, música para todos. Llegaron los expertos del planeta, tras las huellas de la naturaleza, en Radio Roxito, un mundo infinito. Doña Gema, ¿recuerda usted la hermosa selva en la que vivíamos? Sí, don Sapontino, era realmente hermosa. Recuerdo a mi primer amor. Ay, don Chuy. ¿Recuerda usted a las mariposas? Ay, claro que sí. Hermosos animales y muy sabrosos para nosotros los sapos. Ya lo dice Coral Bracho en su poema Mariposa. Como una moneda girando bajo hilo de sol, cruza la mariposa encendida ante la flor de albahaca. ¡Qué hermoso poema, don Sapontino! A mí me enamora la forma en que Federico García Lorca hablaba de la caracola. ¿Y cómo hablaba de la caracola? Dentro le canta un mar de mapa, mi corazón se llena de agua, con pececillos de sombra y plata, me han traído una caracola. ¡Qué hermosas palabras salen de su boca, doña Gema! Tan solo si dejaran de deforestar las selvas de todo el mundo, aún podríamos ver a los caracoles o a las mariposas, a los monos y a los cocodrilos nadar. Hay que recordar que las selvas son ecosistemas muy diversos. En ellos habitan una gran cantidad de especies de flora y fauna de nuestro planeta. Las selvas. ¡Ay, las selvas! Las selvas son tan espesas que desde el cielo se ven como una esponja verde. Ellas regulan el clima y nos brindan una gran cantidad de servicios ambientales. Pero desgraciadamente a cada minuto se deforestan aproximadamente el equivalente a un área de 50 campos de fútbol para extraer las maderas preciosas o para la ganadería. Y los ríos se contaminan y los suelos se erosionan, doña Gema. En pocos años solo tendremos el recuerdo de los hermosos tucanes, los pericos, guacamayas, pirañas, jaguares y un sinfín de especies más. Escucha a estos sapos viejos y sabios que te dicen que las selvas tienes que cuidar para tu vida mejorar. Tras las huellas de la naturaleza reportaron Sapontino, el sapoeta, y doña Gema, la sapita enamorada, Radio Bob y la Escuela de Biología, dejando huella natural. En la edición, mi gran amigo Luis Diego Peralta, otro enamorado de la selva alta. Tras las huellas de la naturaleza, en Radio Roxito, un mundo infinito. Animales grandes, animales chicos, todos nos apasionan en Radio Roxito. Aquí la naturaleza te reta, de la A a la Z, animales de todo el planeta. Guay, ay, ay,
ay, ay. Radio Roxito, un mundo infinito. Ay, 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 ay. Rock para niños, música para todos.